Ai matua. O te mua I whatalo whatu swafa malo Yesu ke visolo tato li whaola. Ta o manuia le mamalu male au fia. Ala whai mai o tato nu lotu le nei ta o manuia. Ia te momoli atuai le a ao le whatalofa. Ta maa matina maa tutua sio kato e kālesia. Mai se fo i le maa tato maa whatanga nei. Ai o maia se o tato tāpua I atu I le atua. Come, let us worship God. O te whaafetai le ali I aso malaba. E le au noa ona vi inga I loo mutu. Ia o tau whaade ne atu I le ali I whaatasi mao. Ma ia tātou bibi I whaatasi lona suafa. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. My soul boasts in the Lord. Let the humbler hear and be glad. O magnify the Lord with me, and let us exalt his name together forever. Se o tātou te talo mo le anganga pa ia. Our hearts once again have been captured by your unconditional love, which has triggered an immediate reaction to worship you, Almighty God. Singing, blessed, we are blessed. We are tremendously blessed. Holy Spirit, our soul provider, our hearts open up for your love. We praise, follow, and magnify Jesus now and forevermore. E tua tau taspa iai. Ta pua mata o fia I mātou umai lo walofa muti vale. Mafua o na feo fofua I lumo nuu a leo tua. Nganga pa iai. Liu alo mai o fo ngā lofa. E lima tai na aile nei sau ninga o fai. Ia tele pea sovi inga. Ai manuia ai mātou I lau walofa wha wavau. Ono ke viso Yesu le ali whaola o mātou te talo atuai. Amene, amene. Nā tātou vivi atu I vi inga o le atua I pese o sao nia e lau whai pese. Pese lua sifuru matonu.
Moli atu o malo faanga. Lutato ai lotu, lutato I kalisia. Ile sual tu o taitai. Le sunga le awa o ya. Sauvao. Tulafono. Le kalisia I ona tulanga. Fia. Ye o ai mangaiti. O tula I ai. Avea o fai msui. O tina ia te aupo Ripley. Ia, ono ngā luenga whai pēr ti a kono. Pe o nei eile nei, fa alwa yaso. Il tāpinga, il mātang mo fie o tātou manu. Ia, tala la sisinga. Lo tele o tātou ailot. O ro malanga atu e. Isteke whapo ilinga te fo ileo tūlanga le kalisia I Samoa o I o tātou mātua. A ole, le laia le masangi ei. Mo moli atu o maua faama. Il tātou I kalisia. Ia, la amata whapea tātou asisinga. Mua mai I o lo whai malanga atu. Ono tūlanga o ngā ruenga. Ia, mai si fo tūlanga I le maalufia. Tātou si fia. Pablabe o ainga. Ia, mtau ainga. Tātou mātua whaleanganga. Maua le avanoa. Sa whasoa I Malepeai I nei tai au. Sa ua te maa olo manuia lava I la ua Maletina. Ai momoli mai alu whaanga. E misia I o tātou mātua I tātou. Momoli mai o maa ua lo whaanga. O longa wina. Ile ngata oe I o tāusanga. A o la ua foi ma la ua tapo inga. Le fia toi foi mai. Maua le avanoa whasoa ai ma tina ia fei ele I mawatu le whiunga tia konta ia asi. O loo manuia la ua ma le whanau o loo whawhenga ia I matulanga o iora aina I California. Mo moli mai o la ua lo whaanga. Po la tau lo whaanga fo I ma le whanau mo I tau le kaisia. Mo fo le avanoa whasoa ai ma le whaletusi. Sunga ia filo, ia matwātua. O lo manuia fo I la ua, o lo iei fo I California, o no fufuanga fo I le ngāte ngā nguenga. Ia o ainga fo. Mo moli atu o ma ua lo whaanga I le kalisia. Ma ua le hawa noa fo. E whaasoa ai ma whiunga tia kono ia tia iu, lo whaawhianga ai mga nguenga I California. O lo manuia ia. Au le tala la balea kasi.
o moli atu o lo whaanga i kalisia. Maua le apanua e whasawai matautai ni il tai au. Misalo e matanoa matautai. Motoe ana i tula whaatanu utulanga whaamamuenga i San Francisco. Moli mai o la wala whaanga o le kalisia. Ia malau whaafitai fo i mutulanga le asisinga. I lea lava i tulau. O waile apanua o mantua i tina i atun whai. Ni ato i mahalo lo. Sa ia whaalia. Misia lava i tātou. Lo manuia o ia. Moli atu o wala whaanga. Ia Etena Fou. E se atwhaingo o ia tūlanga o te singa papi. Nei an langona le vai. A o le fia fo nai ma losi lotu. O tātou tāmsanga. Mau ai fitota inga le leino mori li. Ia na sia o tātou e kalisia. Ia fionga. Ani ia wao. Mau wale hawanoa. Wha ia tuai fia o la uotu wailinga nuenga. Manuia. Ia wao ia Maposua. Manuia fo ia wao ia. Siolo. Whaafitai i le tua. Fionga Tulafono. Mau wale hawanoa whaasua fo i le tai au. Ia manuia fo i la ua matina. Ia. Whaapinei. O e o loo. Malepeai tino ngā singasi fulanga. O wale avanua e whasua e matea kono ia tutele. Lo manuia tato tina ia flo tai le tua. Whapena foi. Le a whionga tia kono ia tal pepa peo ni moi mau le a fina ia jena. O lo solo leilme. Mai tu mau la vortino. O wale avanua e whasua e foi matina ia toni. Le a whionga tia kono tina ia tia opo Ripley, ia lea tina e ui ana, maua ngasngasenga. Ia lea tātou loa le mātungo fio ana ngā luenga, pa wau pēr tūlanga futofi pa tia kono. O lo manuia tina, e ui a tūlanga o lo ia i le rehab, ma tue tau whafo il malosi, a lo, moli mai fo i ona la whaanga. Ia, nā sia fo il totelo tātou lotu pēr na wala watu. O lo o manuia tātou ai lotu, ia a bea ili whaafitai le tua. Ia o le lima whaatara whafoil nā i o tātou malo. Asiasi wa maua le hapanoa i tātou whaitapo inga whaatasia ilu mo le li. Ia manuia tele le tātou ailot. Manuia lo sunga te awao. Manuia fwose upo le amana vinga. Ia mātou maua. Manino malmala mo le pio. Mai o tātou li whaola. So i fua. Tai lau sunga te akono mo le ngā luenga whai pē i tai au sa. Te tai au sa te tas. E nei tu lale atu mai o tō loto mo o mātou nganga. Se tātou wha mau lalo atu lumo le tua. E ala ia tātou tālo sanga. Le atua le tamā. Le alo. Ma le nganga pa ia. Le atua oeo le vavau. E au i au ngā tupulanga le silisili ese. Lou silisili ese. Patala mai le langi, lou pa ia ma lou mamalu. Whaalia fo i le vāni monimo ngā luenga mamana. O la wafio. Wala tatau ala tupu ai ma tau nuu le nei tai au mātango fie. Lo mātou tau sengi mai māla whai le file mua o lo walpele Jesu Keriso. E lu whai lo malu tā puai. Se o mātou whaia, pespesenga mawi inga i le loto. Maleanga anga sa loto ai meise lo mātou wha manu atu i la wafio. O mātou anga mawa lalo. Le atua whaaftai lau pule whaasoifua. O tāla manu ia ai le nei no lotu. O e whaafonga ma mātou moli mawina. Le asia singa ale ainga tia akono. E a fua mai o mātou mātua whaaleanganga.
sunga i whai whi au mawao. Tia kono mō lātou a inga. Ai maise o mātou, tino mātou, tua o mātou. O lo whai lea ma mea tausi tono so mātou ne e kāli sia. Se o lava i o mātou whānau iti. Mi ia la o fio no lo whaalia pea lo lofa. Le nei a wanoa mā walunga. O mawhai e o na mātou whai tāpua inga whaatasi mō mātou tau a inga. I o ma i le nei la alo langi. Nisi wale ngā whatia mai o no tūlanga o tua no a whare a inga e maise ngā tuenga. Ta mā whaafitai. O lo mātou maua pea le awa noa mātou te fiso ta iai. I lunga le upenga ta wha i langi. Uso asiasi, wō mai māsani. Lea li e. Whaafitai ta mā o na lau whaasoa pa ia. Iau mea lofa wei whaata mā ai na ilo mātou whaata wā. Le tuspa ia o lo a ina i pea lo mātou vai ma lo mātou ngau. I rea di ia i luma o lau silifanga. E nganga pa ia o lo tautolua ina pea le atu wai ma tu mumusu o mātou nei tangata. Nilo i lau silifanga. Lo mātou sosoani sili lea. O whai lea mata iala ia i mātou. Le atu ae tau walunga lava la mātou whaafitai. Ono le taulanga na saunia e lo walupelo Yesu te viso. E ia ola ma ngalo ai le tangata ngasala. Ai maise le nei la alulangi. E maa walunga pea le vi inga man whaane tanga ia te oe nei maso o malava se o whaavavau. Ngā lea o mātou mōli mawina lea tuai le moni man wha maone o lofa. O mātou lava o se whanau e le tonu ma le sao i luma o lau silafanga. Mātou te atu i luma i la o fio i le male mata o maasiasi. Mātou o se whanau e pō ngā male i la i luma o lau silafanga lea li ie. Tō muleanga māse sei. So mātou ola au na o whaatata e lunga le li ie. Ono so mātou mālosi mo so mātou poto wa whai ai. Ai ngalo ai lo whina ngalo o na whaatau nu. Le li ie, wha ngalo mamai o mātou a ngasala. Le isopo lo walpele Yesu te miso. Na maliu ti ngai lungo satou. Na ia ola mama ngalo li tangata ngasala. Le atu ai e to toyo mato ni fatu le loto fe fa mangaloa. E no lofo fe alfan. O mato uso tangata. Ya tangia peale lofa tu no la ufio. Ma wha tupula ia peale file muo lo alo pele Yesu te bisu. E tā pasai na ailo mātou wola ngāru lue i la fio malau ngāru wenga. Ma una ina i pealo mātou wola tāli tonu, ma le fina finau. O la fio lava o lo mātou matai sili. Le ali ielo mātou ta māpa i ae o le lau. Whaasifo mai eo fo ngā lofa. Au mātou sa ili atu i la fio e ala le ia mātou mana o ngā. Ta mao o e lava o punga vai o le ola. O e fo i o whaapo ngai leo manuia ma mea le lei umai leo langa nei. Le atu ai. Ia e lofa mwha manuia i le nei au fio. A mata mai o mātou mātua whaalea nganga. A maise le nofo i alo. E tumu pele o tu mai lau fio. Mau al soifua malo lo ina. Wha fia ina o lau ma fau fau.
Awale a ngai luma o lau ngā ruenga i le whai mo fie le nei fo i tū o le tō mine. Lau au whai ngā ruenga tofi. Se o lava i o mātou. Ta māmati nā māti tua o le nei e kā le sia le atu wai. I whāfua loa i na pēlo lātou soifua. I lo wanga le lei wa le mawai lea mo i mātou. Ai le ngalo ai o mātou whanau iti le atu wai. Ia lo whawha manuia le atu wai. Na misiona o tala le lei o la ufio i le nei foi tu o le tō vine. Ma ave ese o lau e ka le sia. Sa ilinga manuia sa whia ngai ei foi se taimi o tua la. Ta maale nei wa e tali whaali ani. Wana o lea nganga whaafitai lavo. Lea li ielo mātou ta maa. E wha manuia la ufio i o mātou whanau. Tonu ia o onga, ta longa i lungo o malai, ma ua le tomai ma le taleni mai lau fio. Le poto ma le ata mai a ngā vaai le atuai te tono potu a onga. Mai ia o onga ma ua lunga se o atu a onga i titi le li ia. I wha amanu ia lau fio i wha nau so mato ne i ka le sia ma le lato ola. Fila finau, ma le tau mawhai. Ma na tua ma le alofa le atuai so mato malo pelo Samoa na lua. I wha mua pēr la o fio i upu whai o whai ngā malo. I a tangi ai le alofa tu no la o fio le atuai. A wāse manuia mo o tangata la o i tele. Ma na tua ma le alofa le atuai le nei la alo langi o pupua ngā tia. E vai ingo malo. Fe fuli ta i le, fe fuli ta i le atuai o tangata. O le mautonu le mawhauwhau. Le atuai o atu iei lo file mu ma lo olofa muti wale. Le gata i lea le ali ie maana tua ma le alofa tama whanau Samoa. E maise le lalo langi o lo i tono ta whai taua. E tau tō lua ina lo wanganga le atuai. E maua pēle file mu. Ta ina i lo lato wola. O lo lato soifua tau tua. Le atuai lo mātou tamai o i le langi. Tau tau lua ina iei te mātou i le nei aso. Nga mātou tau langa pese malo mātou tau langa vivi. Ia tele ma maua lunga i le vi inga i lau fio. Aua walawa ne ia i mātou. Se taimi o bua mātou whaalongo se upu le atuai mai lau a fio ngapa ia. Ta i lau fio ai muli o mātou nei tangatu whaatau wa. Ia alu male mana lau whetalai. A wāni a ngā se tele mo lo fio ma lo malo. Aua walawa nei whaia so mātou whaatau ana. Le atuai lo mātou ta māpa i ai. O ala ia o tangata ele o lo fina ngalo. E tu atu pēa la mātou tau langa i lau fio. Whaatasi ai ma mana o ngā lilo le tangata lava ia. E whaia iai lo fina ngalo. Ai aua walawa ne e whaia iso mātou loto. Swafo Yesu ke wiso wala tuai la mātou talo. Amen.
Tātou vivi atu ve ingo na tua le pese o sao nia la fai pese, se lau walu su mai pitu. O le whaitawino tu spaia. O maua tu sfifilia mo i tātou i le nei tai au. Le whenga inga fau, tu sai fau i mat whaasino manga tu whaitau tu whaitau aso tātou i kāle si au au. E wāngalia mā reko, lona matau koe tonu. A o lona whai pumua mua, se o atu le se fulu mani lua. Wāngalia mā reko, lona matau koe tonu. A o lona whai pumua mua, se o atu le se fulu mani lua. La whapea na tātou whaitau whelafo lafo ai mai ai. Whaafonga mai ai a whionga pa ia o lo tātou atua.
O toi ulu atu o ia le sunako. Sa iai fo ile tangata ua ngase lona lima. Whetalai atu ia ile tangata ua ngase lona lima. Nā tu lai mai ia i te tonu. Oi ai sila solo ia te ilatou ma le tosa. Na ua ti ngā o lona finagalo. O wā o lo lātou loto ua maa. Whetalai atu leo o ia i le tangata. Nā whaalolo ia o lo rima. Ona whaalolo ai lea e ia. Ona toi le lei ai lea o lona lima. A o Yesu, o maliu atu o ia ma ona so e la talata ane i le vai. O muli atu fo i o ia ia te o muli atu fo ia te ia le motu o tangata. I toa tele mai ka leia, mai iuta ia. E talai atu foi o ia i ona so. Ia whaatali mai se waala i titi ia te ia. A wāre moto tangata. Ina nei whetā omi mai i lātou ia te ia. O ngāga leanga foi. O lātou i loa mai o ia. O na whapau leo i lātou i ona lunga. Ma lātou wāla langa. O e lava o le alo o le atua. Ai tau whaatasi leo whai umumuri. Sumalua. O matua wawao atu o ia i ate i lātou. O nei lātou whaalia o ia. Whaamanu ia mai le atua i la tātou whaalongolongo i ana whiong pa ia. Tu maupea le inga man whaanetanga i ate ia. Nei maso malava i se yo i whaavau. Whaavau lavo. Amene. O maua le matua o le tātou lau. I le tusi sa whaitawina. Ma rekom tau pe tolu au whaonga ina lana whai upe wha. Wau i eina mawhau whaunga o si wha soa fo i mo i tātou le nei tai au. Whapea lana whaitawina. Na whetalai atu leo ia ia te ilatu. Pesea ea leanga le lei le sapati. Po o leanga leanga. O le whaola, po le whasioti. A ua la tau whaalolongo. O manatu au tu o tai ala i laila o whai tau tusi le nei le so. Tulafono po leola. Tulafono po leola. O le manatu sa ala walunga i le mawhauwhaunga wha iuteia. E tā ua tulafono. E tā ua tulafono. O le ustai tulafono. O le aunga le nao leola. Ma o i nā foi. E tau lai ai le wha moi moi. O lo a ngai ai leola o so o se tangata. O lono winga. A whai e tau sisia le tulafono. E usta ia polo inga.
whātāua le ala fua o uma o na whāta oto mai, ma tai ala ina ai au ngā tupulanga e fia. E whai o le nuu whiwhilia o le atua. A o le ano ai o tangata na whai loa i ai le whina ngalo o le atua. O na fōlinga mai lea o le au le nā o le olanga. E au o na ola ina ai so o se tasi. O le whawhia ngai e o le ali o Yesu ke wiso malana misiona alofa. O le tala inga na ia whaia. Na ia whaola ina nganga o tangata. Sa wha vai lava i wha moi moi. E aunga mea umai le lofa. Le alofa e tupu ai le wha tutua. Mausali ai la ngona. I le tāua o le ola. Le winga o le tāu. A o Yesu, ma ia whaia wā venga alofa. Sa wha malolo ina mai esi. Wha pupula ina ta waso. Tutuli te moni. Whawhanga le moto tangata e to tele. E o lava fo i le toi whātu ina o le tangata, na pō whā i le tūnga mau. O le whai longa wai ai, o iai le a inga o e wot. E na whai wā venga ai le ali o Yesu ke wiso. Le alo le atua soifua. Na ia wha lia le mana le ma wha tusa lia o le atua. E ma lo se sili atu le loa o le tangata. Ana awala mai le Yesu whai wā venga le matau tia o le mana le o le atua sisi. E o fofongia whai longa o le mana lea. Wha tupula ngona wha linga o le alofa. O le atua sisi esi. I le mawhai le maa losi po le iloa le tangata. O le tineia le manga ilonga o le atua. Na ua wha alia Yesu le sisi le esi o le atua. E o lava fo i le au fariseio. E au tusi upu. Ma le au sātu kaio. O i o le Tulafono. Ma le au ata mamai upu o le Tulafono. Aina matua wha nunumi o lato mau. O tō fasili o lato mawhauwhau. Ina ua whaia Yesu ke wiso wha i longa po wā venga nata. Ngia aile wha malo longa. Boli mawina aile la vea ina. Wha i loa aile wha o la tanga. Mo e o pupua ngā tia. Ma e sa sai tia so lato tūlanga. Sa o loto o na wha fita auli esi. Sa whea ngai malita ngata lawa ia. Mana ia le whea au tau whangu le nei aso. O le whesili. A le lo i fo. O lo afi fi mai e le whea au mo le totele. Wha tupu manatu. A wapo le whea e o toto i e le wha mamafa. O whea fwoi wa ave i e le wha bumua. O le Tulafono e ama ona matai tusi. O le Tulafono e ama lona wha mawina. O le Tulafono e ama lona wha mamaluina. O wasili e le tā ua o le Tulafono. E tu sa lava i le avea ma le ala e a tili ai ona no tia langona sa o loto o le tangata. Ai longa. O le manu lau tia lau tuli patai e le matua e maise le sini o maa faufaunga. O le au wha tutua i le neias. E le o le Tulafono. A o le ola e tā ua.
Ile fa peala wa fa le nga ina le tulafono le ai. O le tulafono pito taua le tau finga e fia tau longo pea mo le neas. O le tulafono o le alofa. O le tulafono e fa vai e fa i uma i le lofa. Le tulafono e atangia i le moni o le alofa. O le tulafono e tamo faina i loa i le ato atoa. Ma le mata ngo fio le alofa. Le fa tua o io le tua sisilesi. Ai no fa pena ina no fa ia mea uma. E lava o le mea fua tau sisi o tātou i tulafono. Ona o loo au fia mai ai man fa moi moi. Na ia wa ia o fōringa maa fola o le alofa. O le tulafono sili. O le alofa. O wa o le alofa o le fua wha lia le na o le ola. O le alofa e wha vai ai le ola. O le alofa e feso tai ai le ola. E whai o le fōwhang. A le tasi tangata i le tasi tangata. I le malea. O le tūlanga i sili o na tāua. O le tulafono o le alofa. So tai ai le tangata malona atua. Mana tua fo i le aua o le tulafono na o ane ia Yesu. A fesilingia. O le ale tulafono sili. Au fea fo i o nei polo a inga. Whata waina. Whai mai o le loia. O le tangata i lona to mai. E iai lona sila fia ma sani o le tulafono. O lo ia te ia fo i le ata mai e tau lumanga ma sani o le olanga nei. Peitai. O le mea wa ia le mau. O nā le mawhai o na sila fia te atoanga. O le tulafono e whaavae i le alofa. Alofa i le atua, ma lo loto atoa. Manatu atoa, ma lo ma losi atoa. Alofa i le lua te tuau. Peho oe lava i ate, oi. O le tulafono i silinga tangi ai le aunga i le ola. Le alofa i le atua. O le sota inga po le whaalinga o le bāwhia ngai ai. O le tangata ma lona atua. O lalo i lunga. Lunga i lalo. Le tulafono whaatatau i le alofa o le tasi tangata. I le isi tangata. O le sota inga i vāo tangata. Te o atusi le apostolo Paulo i a Korinito. I tau no fota. Ma mata ala. E whai unga tangata. E whano ai le ola. O le atua malana whaafonga. Le ai. E ola ali tangata sala. E ola lava li tangata sala. Pe leo le ata manino le nao le sa tauro. O oe i le atua. O oe i le isi o uso a tangata. Whai longa sini o le ola. O le ola sa i lia le fio mai o Yesu ke visu. E ia tātou maua, ma maua hatili ai lau. E au pele. Wha mata le asau si le fia. O le tulafono lo whai ma wha vai. Lo o langa lue mo le ali. Le tulafono e o le alofa. Po le tulafono e o lo hawha. Ina ile langona nga lue o ni isi. Le tulafono e o whai ama le malosi. O na whai lea malapi. I le fia nga lue o le isi. O le tulafono e o lo wha vai le alofa. So lo nga manuia ai wha moe moe nga umma mo le lei. Maha le manuia o le ngā luenga le ali. Ua tātou wofo pūno no wai nei. O nai motu ngā awhana. A tonu e o ngā mo le tātou wholonga umi o le nei tausanga.
Mai le tulafono le ola. Tau sisi ai, tau fi maule na. Fai le tulafono le alofa e aunga le ola. Ma tūlanga tā pasai nai le tā wholonga. Whai le tūlafono whakeriso. I lima tai nai lo tātou whai ngā malanga omi ole nei fo i tau sang fau. Nei ia whai tā ua mamoli mau mālosi. E una ina le wha tupo le ola. E leo le avea mamafu anga. E wha vai ai nisi. E ati ai ni pāwai loto. Whai ngā tāi ana so tai tangata. Whai o te tono le li o le ngā alue. Te tonu whai o le li o ainga. A le avea ma pāpupuni me le ma whai e ana sa o loto la ngona so tai o le tangata. Ma lona atua. E au mea umu. Mahala mai manuia mo i tātou umu. Mana tua. Le tūlafono na whaata ua e ke viso. Le tūlafono e auna i le ola. Nea na maliu ai matoi tū manu. Na ia maua e tangata le ola atali. I le manuia e whaavavau. Whaavavau la. Amen. A tātou vi atu vi ingo le tua le pese o sao nia lau whai pese. Se lau walu sun mai wha.
Ono o le ama, pia whai tau lama, whai ni le mo la fio. Mai si fo ni la wha lau te leina o la na zonga mo la misio na ro. Tama, pa ia, ma nuia tu shai ma le ngana, mo whai ai le nge tau lama. Ato te mai. Tuai pēr tau lama, shai ia i o kele le suku. Amen. A karo whakul pa i o le karisia le ken fō. Ngi fo yo uso mwhenka ko mafuka ngika yao. O malor folau. Malor kukula au mai whaiva mangui. Ia leo ka ko funga vasansangi maoko le kua yara ka pua inga. E o ngaro whaiva ere songa le wao. Ia sau kaimi o ngā waku leo se whamkalanga e kusol. Whika i konga e rau sunga. Ia e o le vi inga ia fo i le kua. E o mon mawinga le sunga ki a konga le asi singa. Ia lo o manguia a koa le karisia i o kulanga uma. Onga o au kai o le kua. Ro kako vala mo kako makua whale nganga. Ia mea mongi ai malanga o la kingo au le ingi kongo le kinga whora nganga kulou. E waku e whafkai kiele ka poinga le karisia mai a se o makua o se o piko i kiki. O manguia e le karisia e mai se le nusunga fongo au kako makua. O me ia rofa le kua whalau pea o le ea se kaima mua. Koe whailua mai. O kako whailua i le malfia fia. O le whafkai fo i le au karvou anga pō. Kusol sa i ngā manguia lau karvou. Maka ngō fia le se lengi ngā o kau au inga. Ia wame whai a kupulanga o le karisia. On lako wha moe fo i peonga iai. I le vai aso mua. Ia o le sa saunge i o le fongo ngā o i o luk whakasi ngā kako pūlenga fōu. Whakasi ema le au karvou. Ia kakaro a koe pa i o le karisia. I o ko lava umamai, kako mafuka ingei. Nenga leo mai o isi, e karisia kumu ai ngau kako. Ai leo lava mai. O la kau whaasasau ai mas kako whongkanga pe a mai a ia. Kuranga umai ai pe o whenga e pe a whai e kala whengai. Ko ngai o mong sa ngor ko inga e whai e kako e karisia ko ngai. Mera lea kausanga ko e lau whionga sui ka kei whongo. O whionga sui whera kusi e whakasi e mal whera kusi kupe. E sao yungi kako ko ngai. Ngaro i lau karvou suaswangi. E whakasi mal mawhakanga ki ngā kako lima whakasi. A wāre wha moe leo le pūlenga. Upu ai masangi e lau makua. E le renko koe. Ai le anga le kofu. Ia mea lea e whaasisira koe kako e karisia. O ngi mai aso kako savaria. Ia e o lele ua kukai whangoa sa wholau lau songa le wao. Pe o ngā whaiva. Ia ngai whangoka e le sami le loko. O lau ia ngā sisile ua umanga mufirufi a wāre kariuka markapua inga. Maka ngō fia fionga pai a lea kua pe o ngā whonga. Au mai o le kala le nika iao. Ia e mongi a o le rofa e ufi mea uma. O le rofa fo e mawhai e mea uma. Mea lea wa koe whawkai kele. Sa maro ka penga, maro saungi. Rofa le kua maua lo rua soifua. E rua ki rango sua e o ka ko makua whakana. E nganga ka maro ngā ruenga. Ia wārawa lau kou piko la au ro kou awenga. Wafionga pa ia le kua. Ia manguia koe kaimora saunginga. I lewa marwharo ala whawkai. Ia, le toi whaaselea se whamtalanga. Sauno atu te fono, wa fo ile. Patamu sole inga nei tae au sunga le wao, whaaftai tele. O le tātou forfolanga mo tātou la fonga le nei aso. Ia, nisi foi o whao o moi pēle.
Lofa tātou tau singon ngā ruenga, wheloi tū mua e lua se lau tā la. Sau noi foi le sunga te fono. Mai se foi whamanianga. Whaftai ono le mana i o le anga o le whatawa. Leu pumoni lava e whamatua atu i nā. Leu sisina le tātou ngā renga. Ia le nā fo wala lomi atu tātou pūtini. Whaasolonga le nei foi vai aso. O le atu foi le ngā whaftai. Au nā rofa le atua whamanuia i te a kono. Wāfo le te uino le tātou mapisā. E ngā te lea le au asafu. O le au whai pese. Mana ia vi ingo le atua i le nei aso. Pea on sau noa tātou tamato ina. O pese lava i tau a vea le tātou. Pese lava e tua i aile vai vai o le taitai. Ia manu ia tele fuafuanga whai o le nei fo i vai aso le a whianga iai tino mātutua ia lato tāla vai. Mai sei fo i tu te whai tono whare whai ngā luenga. A whātua inga. Whanau ia o onga. Tau tōlua ina i le alofa tu no o le tua. Iala la tātou ia. E nei tu la tātou whai u le kitalo.
Lea li ia lo mātou ta māpa ia. Le mātou ngā ruenga lea. Ia mā lia I la ufio. A mātou mātatu na tunga ai mai se foi pisenga. Ia mā walunga I pēr le vi inga ia te oi le au noa. Ta mā, la mātou tu uolo mālu māpisa. E lunga ia te I mātou, malau whanau whātutua e maise le lalo langi atoa. Le lo fatu no la wa fio. Le file mu o lo wa pelo Yesu Keriso. Maise le mafutanga fai pea malo wa ngā pa ia. Swafo Yesu Keriso wala tuai la mātou kitani. Amen.